Tagay mo yung brake mo. O na-stop ka da. Brake. Okay. Okay. Brake. Brake. Look at. Brake muna, brake. Brake, Ning. Layo man na. No. Antayin mo. Huwag ka magpaano-ano. Antayin mo. Alright, go. Always look to your right and left. Twice. Twice, 4 times. Keep going. Ouch. Put some gas. Dito ka. Saan ka? Dito. Dito. No, ba? Keep going. Also, you have to look to the front and to your back, left and right. Itong mga mirror, tsaka ito, to make sure na wala sa likod. Keep going. Dito ka, side. Dito ka sa side kasi may sasakyan na padulong. Dito ka, Neng. Dito ka. Neng. Ouch! Oh, Neng! Sorry. Break! Hindi na paano na mabanggat ha. Okay, keep going. Dito ka, Hindi ko dito. kasi matansya yung ano yung tansya. Yan. Ikaw ang gadala sa sasakyan. Ang sasakyan matumanan na kung di mo na sila ano. Ikaw lang pala mag-uok sa likod.